Orgánica de la Federación Departamental Tupac Katari, ukham irpxart'askaraki, upasti provincia Camacho, municipio de Manata, uksatpachaw jalaniraki. Jilata, aski jayp'ukipan, waliki purt'antax arunt'asiñäni, wasuruxa chhijllawinakampis wal phuqt'araktanxa, chuymasa, kamsaskisa jilata, jumankiwa. Kamisaki urjamaki, kullaka Juana, ukhamaraki hermana Nancy, ukhamaraki aka Radio San Gabriel, uksa tuqir mä jach'a jallallt'äwi, ukhamaraki jumanakaxa kunjamatixa mä aka lugar churapxista arst'asiñataki, a nombre de Federación Departamental de Tupac Katari, nayaxa aka 20 provincia pachar arumt'añ munta, hermanos ejecutivos provinciales, centrales agrarios, ukhamaraki hermano Betsabio, representante del departamental, ukhamaraki hermano Agustín Faustino Seas, Consejo de Tribunal de Justicia Indígena Originaria, ukhamaraki Andrés Pachacuti, jilanakampi aka Radio San Gabriel tuqiru arst'asir jutapta, kunjamatixa jumax saskanta kullaka Juana, chiqpachasa masuruwa mä jach'a apasi, elecciones nacionales, ukawa apasiwaya aka Bolivia markana, pero uñjatawa ukansti mä aka khitinakatixa aka apnaqapxixa jupanakaki, eternis munapxi ukanakaxa anchitaxa, yo creo que sintisitachi, mä chuymasa mayja jikxatasipacha, pero nayax siristwa, mä conciencia aka de los pueblos indígenas originarios, ukhamaraki aka Ciudad del Alto, a nivel nacional, mä voto chhijllawir sartana, ukanxa uñjasiwa aka pä binomio, ukhamaraki Rodrigo Paz, ukhamaraki Edman Lara Montaño, jay ukanakaraki, mä iksa tuqitsti utjarakiwa aka Tuto Quiroga, ukhamaraki mayni ukan binomiopampi, ukham uka paniniwa aka segunda vueltana definipxani, aka octubre phaxsina. Ukham sasina, hermana, aka hermana, ukham arumt'añ munta, taqpachanir, ukhamaraki past'ayawa aka hermano representante de provincia Inquisives. Ukhamati jichhaxa katuqt'añäni jilata Betsabio Flores, juparuraki, jupasti provincia Inquisivi, uksa tuqpacha purt'ani, municipio Colquiri, uksa tuqita jilata, arunt'asiñäni, walik purt'anta. Jallalla kullaka, ukhamaraki jilata Antonio, comisión orgánica, ukhamaraki jilata Faustino, mayni jilata, taqpach, jupanakatixa, kunatixa Consejo de Justicia Indígena Originaria, uksata, ¿no? Entonces, chiqpachans kullaka, arumtañ munaraktwa, aka las 20 provincias, khitinakatix anchhit ratunaxa ist'aniskapxaraki, irptiri jilanaka, waynanaka, tawaqunaka, awispanxa markachirinaka, ¿no? Entonces, chiqpachansa, sapa mayniru jallallt'añ munta, aski jayp'ukïpana jumanakampisti, ukhamaraki taqpacha jilanaka, kullakanak ist'aniskapxistu ukanakampis. Bien, kunatixa, masürux mä chhijlläwi utji aka jiwasa Qullasuyu marka irptiritaki, ¿no? Entonces, ukanxa, más que todo, uñjasiwa, mä voto jaquntapxi, ukanxa sañäni, los ganadores serían el ciudadano, el pueblo boliviano, ¿no? Taqi mayniwa mä voto jaquntapxi, amuyt'asama, ¿no? Jichhür tiempoxa, amuyxaraktanwa, waynanak, tawaqunaka, más que todo, yatxaraktan, uñjaraktanwa, janiwa maysansa, maysansa mä candidato sañäni, con una idea, propuesta o personajes renovadores ukax utjkänti, ¿no? Entonces, chiqpachansa tal vez, janiw khitis pinskapxänti, ¿no? Awispanxa, encuestas uksanakansa parlapxiwa de que Samuel Doria Medina, Tuto Quiroga, no sé, yaqhanakaw mistuskanxa ganadorax. Pero sin embargo, puebloxa, kunamtis sistanxa, sabio, y jupanakaxa ilijt'apxiwa chiqpachansa khitinakas prácticamente sañäni qhanakis sañarakiw, ¿no? Kunatixa aka jilata Capitán Lara ukaxa nuevo elemento, tal vez janiw jupaxa nayrjatx políticanakampix irnaqirïkantix, ukas uñjata, ukarumakiw jaqixa amuyt'i, porque sañäni Rodrigo Paz, ukas tal vez, utjaraki, ¿no? Nayrjatpach hasta achichilanakpas, tatanakpasa, irnaqt'akitaynay aka sañäni lo que es en tema político, presidentenak, ¿no? Entonces, ukatxa, qhana amuyasxiwa de que más que todo la gente joven, las nuevas juventudes han apostado por el capitán Edman Lara, ¿no? Entonces, eso creo que es una consecuencia de la juventud y creemos que como organizaciones sociales nosotros hemos estado también así trabajando de lo que es de manera de orientar, porque al final aquí tiene que primar lo que es nuestro derecho del voto universal y asimismo también primar lo que es de emitir nuestro voto de libre decisión, soberano y secreto, ¿no? Entonces, en ese sentido, se ha podido ver horas de la noche, lo que es a un 90% del escrutinio a nivel nacional, donde se ha podido ver que hay dos ganadores, entre ellos lo que es el Rodrigo Paz, en binomio con el capitán Edman Lara, y por el otro lado el Tuto Quiroga, ¿no? Entonces, seguramente esta próxima elección también va a ser el pueblo el quien va a ganar, el quien va a decidir, de acuerdo a las propuestas también que van a ir mejorando tal vez para esta nueva campaña, ¿no? Eso sería por el momento, tal vez, hermana. Waliki jilata, jichhapasti aruskiñäni jilata Faustino Say, jupaxa Consejo de Justicia Indígena uksanwa irnaqt'askaraki. Jilata Faustino, jumaxa kunsa amuyt'arakta, walik purt'anta. Walikiwa kullaka Juana, ukhamaraki hermana Nancy, hermano Antonio, organización, hermano Pitsabio, hermano Andrés. Chiqpach arunt'awañän taqpach familianaka, jinakan 20pach provincianakaru, autoridades sindicales, autoridad, a ver, Bartolina Sisa, a ver, kunama, ukax mama t'allanakasa, ukanakar taqpach familianakaru, secretario general de la comunidad, taqpach familianakaru arunt'awañ munta. Entonces, pasarux qhawaychistu mä jach'a sorpresa, ¿no? Uk khiti jan pienskayätanti. Entonces, ya, sorpresax, pueblopi amuyt'ax piensexa, ni jiwasaxa uk aksas thawtisktanay, pero pueblox kunjam saways, kuna decisionampis purt'away wasurux. Ve, janiw khitis pienskanti amuykansa, aka capitán Larambit, aka maynichu, kunasta, Morales, Edgar Morales, ukapa, claro señal, ukapa jilatawa clavenakax. Janjakinax Rodrigo Paz, bueno, kunaymas anaq qhirikiriki departamento tarijiñanakampis, pero bueno, purawaytan kunjams, un feliz término, hermano, ojalá y amt'asispa, pobrenakata, wajchanakata, derechonakata defendispa, ¿no? Kunaymanarak chumarak sufrawaytan, dueño jilasaw mantawayanx, orgulloso jiwasax sintiswayaytan, hermanito Evo Morales, papito lindo, papito lindo, kun surawachistux, aunque sea que yanqhachawayxchistux. A ver, saneamiento mantawayaxa, dotacionat jutusan, bueno, estado regalkatawayxchi uraq. Con juchawa pharaktu. Gracias, hermano, de la Federación Departamental, hermanos. Purasiwaya, feliz término. Lograsiwaya, aun consolidación. Jumankaskapini uraqix, ukaru purawaytan, hermano. Taqpach familianakar, gracias. Kawkirinakas santuario jan purupta, dotacionat jutuchuna, faltasipstaxa, a consolidación, jank'aj presentxapa. Akurunakax kunaspa sakispaw. Janiw uchaxa ch'amax katjatataw, corajix katjatataw. Ukatarak, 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 a ver, inranakas kunaymi pit'aptapiw, a ver, familianakarus. Como hermana, a ver, pas ayarkiñan jilata Andrés. Jilata Andrés, jumankarakiw amuyt'añän, walik purt'anta jilata. A ver, kullaka Juana y kullaka Nancy, ukhamaraki jilata Antonio Mallku, ukhamaraki kuma jila provincia Inquisivi. Arunt'añäniwayra 20 provinciaru, anchachaxa ist'askpachaw aka taqi radio, radio ist'ikirinakasa, uka lumanakansa, taqi sectoranakan ist'askpachaw. Ukhamaraki, a ver, wasuruxa wali sorprenditaw jikxatasi, ukhamaw encuestanakas walja, uka Tuto Quiroga, Samuel, ukanaka wal nayrar sarantañ munäna, pero mä sorpresa. Ojalá pues, wali suma sarantayaspa, anchachaxa mä segunda vueltatakixa. Entonces yo creo que taqiniwa yanapt'asiñasa, ¿no? Entonces ukhama awisaxa jiwaspuras ukham uñkataskakiraktäna, ukhamaraki awisax taqi provincia yattanxa, aka radiot saparatu arnaqasitana, procesos de cambio sas parlapxäna, ukax ukatayna proceso de cambio ukanakas awisas parlatana, ukhamarakiwa nanakas como justicia indígena originarias, akhamarana lust'apxarakta, tierra y territorio, ukhamaraki aka mantirinakaxa, amuyt'aspa suma derecho sasa, akat khuysuruxa respetataspa, tierra y territorios rescatataspa. Aka urunakanxa wali jachaskañanakawa provincianakansa utjawayi, ukhamaraki provincia Loayzat amt'añani Chuka marka, Yaco ukaxa, tercera sección uka sectoranakanxa, provincia Inquisivi uka sectora, Ichuac markanakanxa, wali jach'a problemaw anchachax apstu, aka uraqit, wali istisipxi, ¿no? Nuwt'asipxi, uraqinakax nayanki akhat akhat sas mayninakaxa, uka layku kunanakaxa luchapxayätxa, tierra y territorio. Ukatarakiw satänxa, documentos ancestralaxa respetatapan sas. Jichhürun janjamakiwa inrax yäqañ munxiti, pero nanakaxa ukxarurakiw consolidaciones documento ancestralaru consolitañan sasaw luchata, ukax iyawsata, ukat chiqa jupanakax janiwa ukhamarjamasa consolitañ munxirakiti, entonces wali jupanakaxa uraqinakasxa dotacionampixa jupanakaw dueñasiñ munixa. Patronaw kutt'anxi, ukanakatxa aka machaq presidentexa, ojalá pues sum arreglt'astaspa, aka luchaxa siguiw sarantaskakini, nayax sakiristwa. Janitix ukhamarux sum verdaderamente uraqis reconociñ muntixa, inrax jist'antataspawa, ukat aka ejecutivo jach'a departamental Antoniorus wal jallallt'ta, nanakarus invit'apxarakitu, wali ch'amampi sarantañataki, 20 provinciaru mist'añatakisa socializarusnax uk arst'awirista kullaka Juana y kullaka Nancy. Waliki jilata Andrés, ukhamatxa jilata Antonio, jupampirak aruskipt'añäni. Jilata Antonio, Evo Morales jupaxa waliw ch'amanchasina, aka voto nulo ukham sarant'añäni sasina. Janiw jupaxa munkänti akham chhijllawinaka sarantañax nayraqataru. Jan ukasti jupakiwa munaskan kutt'aniña, uksa tuqitsti kunsa muyasma jilata. Bueno, chiqpachasa nayaxa como representante de provincia Camacho, nayaxa aka pä jilaru aka hermano Faustino Sías, ukhamaraki hermano Andrés Pachacuti. Chiqpachasa jay ukham jilatanaka, jiliri tiyunakasa aka 20 provincia pachan utjaskistuwa. Kunjapati jupanakax sixa chiqpachasa aka jiwasaxa santanxa, mä jilasa ay jiwas wilachixay sas. Pero lamentablemente kunjamati aka jilax sixa, khitinakati aka proceso de cambio, khitinakati llunk'unakapäkanxa, jay ukanakaruki kuns chuqi kuns churxixa, pero jiwasanaka aka uraqinak sañäni tema tierra territorio. Jiwasanakarux ukham dotación, ukham kawkis thuqt'asna, jay ukhamaki jiwasanakar lurxistux, pero ukax janiw walïkitix, uka pachanakax, khitinakapachan uka ex ejecutivo departamentales, provinciales, jay ukanakaw reclamañapänxa, jiwasanakax janiw jay kawksanakax jutkstantix, nosotros somos originarios, netos. Jiwasan awkinakasan, achilanakasan uraqipächixay, kamisarak jiwasarus mä dotacionjamak churxstaspas, ukax nayatak janiw walïkiti, ukat chax nax siristxa aka machaqa gobierno mantkanixa aka propuestanakap wal parlapxixa, ojalá aka corruptos, ladrones, mañudos, vividores, ukanakaru uka lunthatsupa aka estado ukanak kutiwachayapxaspaxa, wal nax jallallirista, porque jiwasanakanaxa 20 provincia pachanxa, jiwasanakax qamastanwa mä uywampi, yapumpi, ukhama qamastanxa, pero akanakasti, aka Asamblea Legislativa, ukhamaraki Cámara de Senadores, Diputados, ukan jupanakaki ukan nuwaraskix, jiwasa aka 20 provincia par markachiritakixa, janiwa kuna leyes aprobapkiti, inamaya, jupanakax mä 22.000 bolivianos ganapxix sapa phaxsi. Jiwasanakax, a ver, ukhamt gantan janiya, mä uka juyranaks yapuchastanxa, janiw mä aru ch'uqisa mä 30 boliviano, 40, ukhamaki. Pero ukat nayaxa a veces wali llakisiñjamawa, porque jupanakaxa, janiw jiwasanakat lurapkiti kuna, ni mä kuna favor ley jiwasanakatak aprobkiti aka 20 provincia pachataki, uka wali llaki, pero chax nayax siristwa, aka khiticha aka futuro gobierno mantchini, ukar nayax mayristwa mä respeto aka tierra territorio, ukhamaraki justicia indígena originaria. Khitinakatixa akham utjañapa mä cadena perpetua, khititi akham yaqsa markanakanxa, khititi lunthataskixa ukarux yast juchanchapchixaya, ukat jani khitis lunthatasipkiti, jiwasan jani khitis ukar mantañ munxaki, ukas kuna umanampi mantapxixa, ukat janiw hasta kuns lurkitix, qullqinak invierte-wachapacha, ukham jaqinakar servicio umaray, ukhama mantapxi, ukat kuns lurapxi uka asamblea, ukat jupanakaxa uka corrupción ukaru sarxix, aka ministerionakan, ukanakax nanax siristwa de que sí o sí mä utjañapa mä reducción de sueldos de los funcionarios públicos, ukhamaraki jani wal funcionario ukhamarak mä 3 millones ukhamaxchixa funcionarioki. Ukat akan Bolivia markas qullqista utjitis, ukanakaw llawt'asiñapa, ministerionaka llawt'asiñapa, ukhamarakiwa, kunjamataka mä ist'askatanxa, jiliri tiyunakaruwa mä rentax churasin 2000 bolivianos. Ojalá ukanakasa lurasispa, pero mayni ist'ataraki aka radionakansa, ichukiraktan ukat kamsapxisa, kawkhatrak qullqisti pagaspastas. Ukat aka expresidentes, uka rentanakap, rentas vitalicias cortaspaxa, ukanakat qullqix utjaskaspay, ukhamaraki aka Cámara de Senadores, Diputados, ukanaka sueldonak rebajayaspaxa, inamay ukan jupanakax ikirasipchix, janixay kuns trabajapchiti jiwastakix. Entonces, jay ukataki ukanak llawthapispaxa, utjaspay. Pero mayarakiw siristxa uka ministerionak llawthapispa, ukanxa qullqi utjaski ukanakax redusxaspayn. Jay ukhama nayax sirista aka 20 provincia pacharu, amuyt'asiñäni jichha segunda vueltatakisa jiwasanakaxa, wali sum amuyt'asiñäni, chiqpachasa uraxa jiwasanaka amuyt'asiña, jiwas kunjamatix chhijllt'asiñäni aka markachirinak irpxaruri, jay ukhama nayax sirista hermana Juana, ukhamaraki aka jilanakaru, hermano Faustino Sías, ukhamaraki Andrés Pachacuti, hermano Betsabio de provincia Inquisivis. Waliki jilata Antonio, yuspagart'atäta ukham amuyt'amatxa, anchhitat arxat'askañäniw, jichhaxa kullaka Nancy, mampirak sarant'añäni. Claro que sí, a esta hora de la tarde, cuando ya son las 16 horas con 30 minutos, le tenemos consejos importantes y le hablamos. Askakiñäni jilatanakampi, wasürus sañawa chhijllawi urunakas makiptaraki, uksa tuqita jilata Betsabio Flores, jupampi aruskipt'askañäni, jilata, jumaxa kunsa amuyt'arakta, basuruxa voto nulo uka atipjani sapxänawa, ukarjamax janiki phuqt'askänati jilata, uksa tuqita amuyt'arakiñäni. A ver, walikiwa, ¿no? Amuyt'asiñawa wakisi. A ver, sañäni, jiwan sayatxa, de que votoxa es un derecho y es secreto y es un voto soberano de forma secreta, ¿no? Entonces, maysipanxa, janiw kusäkiti uka parlawinakaxa, nulo. ¿Por qué? Jiwasaxay chhijllañ munstanx, ¿no ve? Janixay voto nulox kunuras representchitix, ¿no? Entonces, jiwas pachpay pirtanx mak. Ukax, pero utjarakiwa en el fondo sañäni, kunatixa, los viejos políticos, ya. Acá en tema campo sindical, en tema campo político, ukan utjix, ¿no ve? Awkinaka, taykanaka, ukhamaraki jupanakaxa, ya está, sistanxa, ¿no ve? Escuelanakan, wal autoridadnak istanx parlirxa, escuela wawanakan actonakan, sino, ustedes son el futuro de Bolivia, ustedes van a manejar Qullasuyu marka, van a ser nuestros parlamentarios, nuestros gobernantes. Pero jiwasa pachpakiraki jan uk practic sañäni, uchkañänitixa, ukatwa akham utjix. Jiwas taypinxa, sañäni clase baja, clase media, wali uñisisirinakatanwa, ¿no? Mayni yaqhipax ya está, ya está que saltaskixa, pachparuy jaquqañ amuytanx, ¿no ve? O sinoxa, jani yast mayni arktanxistu qhipat yasta ni aka walt'aykistan juk'amp sumxa preparaskchiwat yasta, jani wakiskaspat yasta, pachparu mä sañäni salqantañän, o sinox kunampis jaquqsna hasta mal quedañar, ja, ukhama utji, ¿no? Entonces, ukax janiw utjañapäkit, jiwasanakaxa de pueblos indígenas originarios, no somos de esa casta, ¿no? Tenemos un principio, tenemos valores, ¿no? Ukampixa qamastanxa. Entonces, ukatxa, janiw ukanakax utjañapäkipi, utjasanpi jichhürkamaxa, awispanxa, piensañamäxipi, cuando kunatpinrak maynisti yast jan antutañ munxist. Yasta janipini kamichañamäxaxa, voto nulompiraki jaquntañ munxarakist, ukat jupakirakipi, cuando en su momento sarakinwa, voto nulon jaquntirinakäkaxa, directamente son un delincuente confeso, kunatsa jupanakax jan democracia uk apnaqañ munapxi. Pero jichha cuando uno conviene, yasta mayjrak parlaraktan, janiw ukax mä principio de los pueblos indígenas, un valores uka utjitix, ¿no? Kawksarus ratuki jaqkatxtan, ni ukax utjañapäkit, ¿no? Entonces, nä sañ munirist amuyt'wa de que jiwasanakaxa democraciankstanxa, es una fiesta democrática. Jiwasay ukxa chhijllt'añasax. Sapa jaqi uñjt'añarakis khitis kunamas apnaqistu, kunamas apnaqistaspa, entonces, de nuestros pueblos indígenas originarios. Sapxi, ¿no? Jilanakaxa, mira, don Faustino, ukhamaraki Andrés, jupanaka wal yatxatapxi, ¿no? Pero jupanakaxa, awispanxa, gustito naruxa transmitkistuwa, por ejemplo, a mi generación, ¿no? Akham, akhamaw sarnaqañ, kunasa la justicia indígena originaria ukasa, lo que es tierra de territorio, ukanak, ¿no? Entonces, ukanak parlañsax. Pero jichha jiwaspur jan uk transmitxistanixa, obviamente, jani khitis yatirpachix yurkaraktantix, ¿no? Thakhinay yatinttanxa awispanxa, ¿no? Entonces, jichhaxa nätakixa, sañ muntwa de que mä reflexionañapawa, jichhürux kunatix masürunakanxa uñacht'asiwyi, jiwasa sañäni de pueblos indígenas originarios, ¿por qué hemos llegado a esta situación? Jiwasanakanxa, sapxasanpi gobiernos, con el instrumento del MAS-PCP, ukanxa taqi maynisistanxa, nos va a representar, jiwaspara gobernasiñäni, presidentes jiwas kastarakiw, pero janiw uka sucedxarakiti. Simplemente jiwasaxa yasta, kunakitix yasta qunt'asxapxixa, jiwasax maysaru yasta rinconatakixtan, ni taqpachan saskarakiñänit, ¿no? Yaqhip cosasanakxa, waliraki luräwiyarak, ¿no? Ukaxa, sañäni, ukas valoratarakäñipay, ¿no? Janipini kuna jan walïkit sisnati, entonces, pero kunans faltanxa, que tiene que también haber inclusión de nuevos elementos a la juventud, ¿no? Anchhit ratunxa na amaytxa de que waynanakarux mä jiwtasxa samakï, ¿no? Janiw, ancha a veces pan excusanak thaqxtan, ancha waynaw, wawakiw, experiencia falta, pero janitixa akhama escenario canchar mantañänixa, ¿cuándo vamos a aprender esto? Awkiptaskañän, awkiptxa ya está, jumanaka ya son viejos políticos, ukakirakïxani, ¿no? Entonces, janimakï ukaxa askïkiti, uk amuyt'asiñäni, ukham sasa na tal vez amuyt'iriktxa, de que jichhürut khaysaruxa, que sea una experiencia. Sañäni jiwasaxa, como pueblos indígenas originarios, janixa jiwasaxa aka inquilinos, inquilinompinakampikix apnaqasnatix, ¿no? Entonces, jiwasaxa defendeñasawa, kunatixa jiwasanxa lo que son las conquistas sociales, nuestros derechos, nuestras necesidades, porque walja necesidanak utjix, ¿no ve? Incluso, digamos, jichhaxa, jichhür tiemponar kunams qamastanxa. Yaqhipaxa, sañäni, wali ukham empresanakamp trabajapxi, ukampixa, wali qullqist'asiskapxix, pero chay yaqhip jiwasanakan camponakan más que todo, qamastanwa como sañäni yapunakamp, uywanakamp, ukax janixa irxatkarakchitix. A ver, sañäni, azúcaras, arrozas qhawqhaxis. Jichhürunakan utjiwa, precioxa más o menos 600 bolivianos, como mä quintal arrozat parlix, ¿no ve? Pero jiwasanakan ch'uñu qhawqhaskis, ni 80 bolivianos, 70, 100 arroz purk chhanichis, ch'uqis qhawqhaskis, 40 bolivianos arroz, ¿no ve? Entonces, ukay mä amuyt'añarakix, ¿no ve? Jiwasanakanxa, jiwasa, a ver, sañäni, janiti campesinosnanxa, janiraki aka markanakansa mä añas utjarakispatix, ¿no? Jiwasanak, uywanak, aychanak apantantana, ch'uqinak, ch'uñunak, mä añanak, ukatxa sañäni, ukhamarakpi jiwasaxa necesitaraktan markan qamir jaqinakarux, jupanakas necesitarakist, porque jiwasanakaxa, jupatxa alt'akiraktana, lo que son, digamos, derivados, ya aceitenakachi, sino artefactos radios, kun, taqi kunaymana jaqin jaqiritakix necesitasi, ¿no? Entonces, uka amuyt'iriktxa de que siempre nayrar sartañän waynanaka, tawaqunaka, jichhüruxa amuyt'asipxañäni, ukhamarak mayt'añ munaraktwa aka jilïr irptiri sañäni tema sindical, político, ukanakasa, janik arusippan, sinos práctica ucht'apxarakpan, kunatixa lo que tiene que ser, sañäni oportunidad a las nuevas generaciones, así para poder también tener, pues, inclusión de la juventud y así con experiencia para el bienestar de nuestro pueblo y así también de nuestro Estado Plurinacional, ¿no? Ukna amuyt'irista, kullaka. Waliki. Hermano Betsabio, usted decía, ¿no? Tal vez con el cambio de gobierno que vamos a tener próximamente, y hay algo también que hay que hablarlo, ¿no? Tiene que ver con las organizaciones sociales. Hipotéticamente, pongamos el caso de que Rodrigo Paz y Edman Lara van a ser los que van a ocupar la silla presidencial. Y usted sabe, y también ustedes, hermanos, que es necesario, pues, como organizaciones sociales, también reunirse con el gobierno nacional. Pero en estas condiciones actualmente con las que nos encontramos, que todas las organizaciones sociales están divididas, ¿quién los va a representar? ¿O es que cada una organización social se va a ir a presentar con los presidenciables y van a decir: "Yo represento a tal sector", y cada uno de las provincias va a ir? ¿Qué se debe hacer en ese ámbito, hermano Betsabio? A ver, en ese ámbito, yo creo que hoy por hoy las organizaciones sociales estamos divididos. ¿Por qué? Uno, por intereses personales, y el otro, por el, como algún filósofo decía, ¿no ve? Divide y reinarás, ¿no? Entonces, en ese marco de que hoy por hoy el gobierno de turno, sea de lo que es el masismo o anteriormente de la derecha, siempre han querido cooptar. Pero lamentablemente, por eso decía hace rato, a veces la clase de nosotros, de la clase media y baja, a veces, muchas veces se prestan a eso, ¿no? Como hoy por hoy se ha prestado lo que es de la SUSED-CB, hay que ser claro, ¿no? Del Lucio Quispe, perdón, Lucio Quispe, Guillermina Cono, el Juan Carlos Guarache y demás entes matrices que nos representan, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo creo que ahora lo que tiene que, digamos, hacer es volver tal vez contestatario. O sea, tenemos que volver a recuperar una organización contestatario. Si bien tenemos una ente matriz de lo que es la Central Obrera Boliviana, que aglutina a todos, a la SUSED-CB, a interculturales, a los mineros, Conamaques, Tupac Katari, todo, ¿no? Entonces, yo creo que ahora, por eso llego en conclusión de decir, De aquí en adelante, el gobierno que venga, digamos, sea el Tuto o sea Paz, Rodrigo Paz, ¿qué tenemos que hacer? Por eso decía hace rato, nosotros tenemos que pelear en defensa de nuestros recursos naturales, en defensa de nuestros derechos y en defensa de las conquistas sociales que se ha conseguido. Porque esas conquistas sociales que hoy por hoy, digamos, los bonos, tanto para los niños, Juana Azurduy y demás, Juancito Pinto, después lo que es el, ¿qué se llama? Esos bonos han sido, pues, con conquistas sociales, con lucha de nuestros dirigentes antepasados, con nuestros abuelos. Por ejemplo, la guerra del gas, yo muy jovencito he participado, cuando el 2003, cómo hemos pasado, ¿no? Entonces, todas las situaciones tampoco podemos perder. Ahora, si el gobierno que va a entrar, tiene que nomás también, pues, respetar y también las organizaciones sociales, ha sido bien claro. Uno, desde las gestiones pasadas se ha ido pidiendo que lo que se está pagando a los ex gobiernos, presidentes, expresidentes, ese es un gasto insulso. La renta vitalicia. Los sueldos vitalicios, ¿no? Ahora, lo otro, también los senadores, diputados ganan demasiado, o sea, veintitantos mil. O sea, y ni siquiera trabajan, pues, como nosotros, o como un hermano así de que se gana, digamos, ¿no? A veces yo digo, no, yo como autoridad, a veces yo soy independiente, ¿no? Pero a veces ni llego a ganar ni 2000 bolivianos, pero con eso me alcanza, o sea, vivo, ¿no? Obviamente no alcanza para ahorrar, pero alcanza para sustentar mi familia y además para salir a este tipo de eventos donde también nosotros representamos. Pero esos hermanos diputados, senadores, a veces de nuestra misma clase llegan y se ve por las redes sociales que también van a dormir, van a jugar jueguitos, y eso no está bien, ¿no? Entonces creo que yo considero que también se tiene que tal vez proyectar, y nosotros como organizaciones sociales vamos a plantear de que se haga un proyecto de anteley que se pueda tal vez pagar por el tiempo trabajado, por horas trabajadas, o en cambio tal vez empezar con un sueldo mínimo nacional, ¿no? Claro. Dentro de eso tendría que ser, porque es un gasto que innecesariamente estamos haciendo, pudiendo ese dinero invertir en lo que es las necesidades del pueblo boliviano, tanto en las comunidades, en las subcentrales, las comunidades y a nivel, hasta en las ciudades, ¿no? Por eso decía, mira, tenemos campo, tenemos potencia en productos, lo que es maíz, papa, frutícolas también por sector de los yungas, sudyungas, noryungas, inclusive mismo avícolas, todo, ¿no? Entonces, tal vez sería bueno, tal vez crear unos módulos que puedan convertir derivados, ¿no? De tales productos, habría que identificar, digamos, qué lugares potencia, digamos, en papa, qué lugares potencia en varios productos que tenemos, ¿no? Entonces, yo sugiero en ese aspecto lo que me hacía la pregunta hermana Nancy. Creo que hoy por hoy nos toca nuevamente rescatar lo que es la esencia de los que son nuestros antepasados, como es contestatario, ¿no? Muy bien, ahí está, Juan. Jisa, ukhamawa, yasta jilatas amuyt'araki, kunjaskis, jichhasti jilata Faustino Saya, juparaki amuyt'ani jilata, amuyt'arakiñan. A ver, amt'asiñan kawkhan khitin yuqapatansa, khitin phuchhapatas, hermano. Khitïtansa jiwasax, kawkhat jutiritansa. Wasür wal urunakaw crisiskix aka Bolivia satax. 1492 maraxa, q'aranak españolanakax mandanawaychistu sakijir. Ukata waranq maranak nayraqatat jiwasax achilanakas achilapat jutiritanay, qullanaqinaksat, ukapi qullanaq usuchjt'asipxis, p'iqch'iyasipxi, quranakampi qullt'asipxirin ukax. Ukat jutiritana, jichhax mant'aniwayixa, 1492-nxa, jichhaxa, yaqha mant'anirakixa, ya creet'asxañan mä país, sasaxa, 1826 maranwa, mä primera constitución apst'asiwapxaw, fundasiwapxaw Bolivia, sutist'asiwapxaw Bolivia mark sata. Ukatpi boliviano sataxtan, hay veces jiwas pachax sastanwa, no será mal llamado Bolivia sas, jiwasa Qullasuy maykar thurititana. Chawkhamawan saway, bueno, cuando utjchistu q'al presidentenakas, 90 kutiw aka Constitución Políticaxa rukakiptxatäna. Ukaxiw, 1826 marata, jichhür 2009 marankamaxa, qhurukasxatäna Constitución Política del Estado. Qhuru purawaytänxa, chiq kunas kamachiñänix, ukhan utjchistu, gracias, amtasiñän, mä chulaw amtastati, hermana Juana, mä chula primer diputado mantawax kunas teniensa. Y Remedios. Ah, se me, ukapi, ukama mä Remedios Loza, janipi ukama, hasta ukax adorno mantanaxa, chula adorno nisax, ukax piliw ch'urkatawaypi, uka respetawaychistu. Jichhax chulanakax mantaraki. Kun surax uka chulanakax, qué vergüenza. Qué vergüenza. Papito, papito, hay que defender, hay que defender. Qué vergüenza. ¿Qué va a defender? ¿Qué cosa va a defender? Derechonakax jilanakata. Arst'asirxa ukarux, despacho mantstal jupanakarux. Jugoso sueldo. A ver, 1000, a ver, 130 maran diputadonakamantixa, qawqha qullq q'ipsusipxi. Mä palabrastwa, uka Laraxa, ya, reduciben sas. Ex presidentenakaxa, chhaqhañapa uka qullqix, vitalicio. Por lo menos chhaq diputadana ukxay orgullowan arst'asipxaspa, 50% rebajasipxas, eso sí, ukat parsnaxa, 2000 bolivian awkisitux naruw jat'apxitaspa 2 boliviana. Pero jan mientras jan kawkhat apsxañänix, verdad sapxi, kawkhat apsunix, lunthatasini kunch aljantanix, inagenanikusani janiw. Ukanakatxa qullqinisna. Pero aka jan p'inqaninakax, ojalay, ojalay, aka machaq diputadonakax, a ver, mä ejemplo churawachistas, churawachistas, ya, ruk'it, ya, apaqt'asiña, chikat, chikat. 10.000, 12.000 ganañan sapa mar. Listo, excelente, aplauso. Ukarux pulswal esta. Pero jan jakiw, jan jakiw, a ver, uñjawañan suma. Ukat maysat sawañ munta, hermanos. A ver, hermano Antonio, Federación Departamental, hermano Belisario. Utjitu mä, a ver, pasir mara, pasir phaxsinakaw mä solicitud, Ministerio Desarrollar Tierra, presentawapta. Kamsis ukanxa, kunatix saneamiento mantawayki. Mä hectáreapasa, media hectárea, cuarta hectáreapas, igualito que 100 bolivianox pagasiwayan, churasiwayan ukanakarux. Chaq ukawa mayt'ataski, bueno, qharurunak qharur jurpurkamax churxañapa mä resultado. Kunas ukanxa, uka qullq churktanxa, janiw jupanakar bolsillt'asiñapatak jupanakan thathan disculpt'apxita, manq'antañapat uk churksnatix. Uka qullqix utjchixa, jiwas pachpataki invertisxañapa kuna obritanakas, kuna necesidadanakas comunidadan utjchist, ukaru invertisiñapa. Ukaw mirax, pues, prakalaxnipi ukhamak maykañanis, mask'a presupuesto rurasiñan uka proyectitumpiw presentasin. Qawqha sapa comunidad utji qullqix, waljat utji, waljpachat juk'apucha, ukhamarjamarakini, jach'pacha waljaninaka utjchix mä 1200naka utji, 1200 waljpachita ukat, mä ubrix tranquilo rurt'asip ukanakampix, ukanakatakiwa, qharur jurpurunakaw yatiyanxapxam, aka pachpa radio, La Voz del Pueblo Aymara sat, jiwasan campesinonak jilanakan, radionakasachixa, jiwasax orgullompi ayt'astanxa, ucha Radio San Gabriel, jiwasankiw, ¿eh? Orgullosatan, entonces, akat yatiyanxapxarakimaw. Entonces, a ver, akax mä unificación atxiti, gracias, hermano Antonio, de la Federación Departamental, unifict'asipxawa, pero kunas utjan ukanxa. Janiti churañ munxapxitan, aténgase a las consecuencias. Y el indio, el aymara ya está despierto. No van a hacer lo que han hecho a nuestros padres, a nuestros abuelos. Y les vamos a enseñar la honradez, la confianza que demuestre. Si no, a chicutazo limpio tiene que devolverse la plata. Jamás le vamos a permitir que ellos se lo coman, se lo gasten todo, se lo embolsillen. Entonces, ukcha yatiwañ munapxsma, taqpach jilanakar kullakanaka. Copianak utjaptam recibo, ukanak wal apasinipxäta. Akuru kunapachatix reunit'askañänix ministro de Desarrollo Tierrampixa, uka apt'ata jutapxät jilanak kullakanaka. Uksawañ munapxsma, yaskiwpapan, entonces ukanakax niya pachaparjamaw, purt'aysinipkarakimaw. Waliki, hermana Juana, hermana Nancy. Waliki, jilata, yuspagaratata, jilata Andrés, tukt'ayañtaki, yarxat'arakiñän kunampis. A ver, wali askiwa, uka arst'awaynakax, ¿no? Chiqansa, ukapuniskiwa, akat khuysurunakaxa, wali amuyumpi akaxa sartxañaspa, Porque akhamaraw luchataxi, tierra y territorio sasas, ¿no? Awisax siemprepuniw salqantawinakax utjaski, jichhakamas utjaskaki, 40 mil millones de dólares jichhaxa presentataki amuyatax mayt'asiñatak jiwasar sometiñatak. 20 provincia, a ver, amuyt'asxañani, kunaratkamas janiw ist'kañanixa, nayax siristwa. Janipuni INRAxa hasta walpunixa suma jiwasarux derechos respondekatanixa. Nanakax pensapxta aka ejecutivo, aka compañero Mallku Antonio, jist'antxañaspaw sataw, porque jiwasarux nanakarux janiw convencistut jiwasarux, pueblos indígenas originarios ukarux. Kunata, janiw jupanakax uraq q'iptat jutkiti, janirakiwa dotación, adjudicacionpi jiwasaruxa salqantawayistu, y janiraki ukax aka saneamiento jiwasatakïkänti. Aka saneamientotaxa khithaynsa, jan dueñon uraqinatakixa, ukatakïn. Pero jupanakanxa documento ancestralaxa respeto satawa, jichhakamas respetataskiwa, yaqhipax siwa, INRAx anulxiwa. Ukat jiskt'awix utjanaxa, kuna limpis anulaptax aka istxa, documento ancestral, uka jiskt'awix utjix. Entonces, wali askiwa sartasktana, aka machaq presidentexa, ojalá pues, jani istispati, ist'astaspa, entonces, kunatix derechosaxa respetatpan territorio. Jani jiwasaxa waxt'at munktanti. May siristxa, aka 35, 45 reconducción comunitariampixa, recursos natural munana, pero ajamas patronawa, jani kunamp defiendes puerktanti. Entonces, naxa, aka machaq gobernador siristxa, inmediato gobierno qunt'asaxa, extranjero jaqinak alisxpan, chinonakax uka tuqi qurinakasxa sakisusipkiwa. Jani khitisa utjiti siri ni arxatiri utjiti. A ver, mina San Cristóbal khitis dueñasiskix. Jichha votación jilanakar janis wal arsxchixa, akan jiwasaxa mendikasktanwa. Pueblo quripatxana, qullqipatxan qunusktanxa, pero jiwasa uk trabajt'asiñasax, jayat jutir jaqinaka, ukaw sakisuskt. Aka junt'u manqhinakansa, ukhama ukatpi, uka Lima Altit t'unjañax, nax uk arst'awirista, kullakanaka, 20 provincia, ukhamaraki aka ejecutivo, Antonio jupar jallallt'ayarakini, aka kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Nancy. Muy bien. Walik, jilata, yuspagaratataw, jilata Antonio, tukt'ayaña kunamich arxat'añan pachaki. Bueno, hermana Juana, ukhamaraki hermano Faustín, ukhamaraki hermano Andrés, hermano Betsabio. Nayax hermanos de los pueblos indígenas originarios, 20 provincia pachar tukt'ayañataki, invitañ munapsma, chiqpachas aka jilanaka arswixa ukax wali razonani, wali derechoniwa, porque jiwasanakas kunas faltistuxa, nanakax a nombre de la Federación Departamental Tupac Katari, Comisión Orgánica, jaykuw nanakax sarantayasipkta mä formación de liderazgo, yatiñasawa qué es derechos de los pueblos indígenas originarios, qué es de la autonomía indígena originaria, jaykunakaw jiwasar faltistu, ukata nanakax sapa lunisa yatichasipkta, aka a la cabeza de nuestro hermano Isaac Huarachi, jaykunakampi nanakaxa yatxatasipkta, ukanakatak invitañ muntwa aka 20 provincia pacha waynanaka, tawaqunaka jutapxasma, chiqpachas jiwasanakanxa yatiñasaw ukanaka. Aywisa ukata ukham aka empresas transnacionales, jiwasan recursosnak q'al sakisuski, jupanaka ukanakar mantxix, a ver, sarañan, khaysa China, Japón uksanak sarañan, a ver, jiwasanak ukham sarnaqsnati, janiw ukham sarnaqsnat, khaysa Mayaya, ukhamarak kha Illimani, taqi chiqa aka nivel departamento La Paz, jupanakaki mä condicionjama aptasxapxi, ukanak janiw walïkiti, jay ukataki jiwasanakaxa invit'apxäma, jilanaka, kullakanaka, jutapxäma, aka lunisa, Oruro, nayrax qalltapta aka 11 de agosto, ukhata qallantapta, sapa lunisaki. Entonces, ukar invitapxsma, jumanaka jutapxäma, jilatanaka, 20 provincia pachata, yatintañäni, ukhamarak prepart'asiñäni, sasina nayax sirista, hermana Juana, ukhamarak jallalla. Jilata, ¿kawkhankanis lunisax, kunapacharus qallantapxäta? Bueno, nanakaxa aka taller de seminario lo pasasipkta aka Mercado Campesino Villa Tunari, en la Federación Departamental de Tupac Katari, jay uksa tuqin pasantapta nanakaxa, aka horas 9 de la mañana hasta 1 de la tarde. Kawkïr jilatanaka, kullakanaka, jawst'añ munapxaspa aka mä número de celular jayt'awayirista, 715 86 95 2. Jay uksa tuqiru anot'ayasipxasma, ukanakasti mä carga horario nirakiniwa, mä certificación del, que se llama, del Ministerio de Educación. Jay uksa tuqitaniwa, diciembrekama nanakaxa preparat'asipxä, yatintapxä, jay ukhama amuyumpi nanakaxa irptasipkta nayraqataru, kullaka Juan. Walik, yuspagaratataw jilatanaka, juti